posible que esas declaraciones de Joana y Francisco nuevamente sean descartadas y desechadas por el personaje que estamos viendo a continuación, porque es el testigo clave Ignacio Gutiérrez. Estaba en el auto, como dijo Joana, que solamente cuando salió el sol por frío vuelve a la fogata, estuvo toda la noche. Este testimonio que usted va a escuchar es en vivo desde Viña del Mar. ¿Qué tiene que decir el pescador de la playa Las Docas? Vámonos. A partir de la situación que yo viví con mi amigo Juan Pablo, el día 10 de agosto del año 2018, cuando nos ponemos de acuerdo para realizar una pesca deportiva, cosa habitual que hacemos, y primero no habíamos definido un lugar específico. Seguido de esto, yo lo paso a buscar a él a su domicilio alrededor de las 4 de la mañana del día 11 de agosto. Y bueno, decidimos emprender rumbo hacia la playa Las Docas, en Laguna Verde, sin conocer el lugar ni tampoco saber en ese momento que, bueno, en ese camino perderíamos la señal de nuestro GPS, de nuestro teléfono. Comenzamos el viaje tomando siempre precauciones, igual de que no sabíamos muy bien cómo llegar y teníamos que ir igual relativamente atentos al viaje. Nos pasamos igual en algún momento, nos perdimos antes del camino hacia la playa Las Docas. Al llegar a Laguna Verde, nosotros estuvimos perdidos aproximadamente una hora 30. Y bueno, nos mantuvimos en el mismo sector de Laguna Verde hasta que pudimos obtener a través de unas personas que se movilizan en un vehículo indicaciones aproximadas para poder tomar el camino hacia la playa. Camino que era bastante dificultoso, además de no conocerlo y la oscuridad que tiene el lugar. Nos dieron un punto de referencia, llegamos hasta ese punto, comenzamos a emprender este camino y llegamos hasta el comienzo de esta bajada que tiene la playa. En esta parte es donde decidimos detener un poco el vehículo para poder observar el lugar y más o menos qué nos ofrecía el lugar como para realizar el deporte que nos gusta. En ese momento, cuando mi amigo Juan Pablo decide bajar del vehículo y comenzar a alumbrar lo que podíamos presenciar desde esa distancia, que era bastante, desde, se puede decir, la cima de este cerro que está ahí. Y mi amigo Juan Pablo me dice: oye, ¿sabéis qué? Parece que hay gente pescando porque vimos una fogata de aproximadamente 3 metros de altura, la llama, con un radio así estimativo de 2 metros. ¿Qué pensamos nosotros rápidamente al ver más vehículos, carpas? Pensamos que era un grupo más o menos organizado, grande, que podía estar o acampando o pescando en el lugar. Entonces, seguido de esto, Juan Pablo alumbra con su linterna hacia el radio de la fogata, más o menos para saber cuánta gente había y más o menos en qué se mantenía esta gente. Cosa que no pudimos definir si es que había poca o mucha gente. Al final decidimos bajar y cuando vimos ya más o menos más de cerca la fogata, vimos que había un vehículo al lado de la fogata, vehículo de color azul eléctrico, marca Chevrolet, y decidimos instalarnos bastante cerca de ese vehículo. En ese vehículo había una persona, una mujer, y al lado de la fogata y alimentando este gran fuego había un hombre de una contextura un poco gruesa, más o menos alto. Ella estaba siempre sentada en su vehículo, o por lo menos en el vehículo en el que estaban,
en el asiento del copiloto, con la puerta abierta, y él siempre trabajando en torno al fuego. ¿Ya? Trabajando me refiero a ir posicionando todo lo que él estaba quemando, siempre como con mucha como energía intención de que todo se quemara. Enseguida de esto, Juan Pablo ya se baja del vehículo, se acerca a hablar con el hombre que estaba en la fogata y le pregunta acerca de las condiciones de la pesca, porque pensábamos nosotros, hicimos entre comillas como un breve análisis de qué podría estar haciendo esta gente, qué podría estar, no sé, haciendo si no era acampar, por ejemplo. ¿Por qué? Porque no veíamos que tuvieran una carpa, veíamos que la fogata era muy grande como para calefaccionarse solamente, o sea, no nos hacía mucho sentido en realidad de que estuvieran con un fuego tan grande, siendo que a lo mejor, como estaba tan helado ese día y era muy adentrado en la playa, había brisa, todo el tema, hacía mucho frío y decíamos, pero ¿por qué entonces no están dentro de su vehículo? Etcétera. Juan Pablo le pregunta a este hombre cómo estaban las condiciones de la pesca y él le menciona que había que hacerlo en un lugar un poco más rocoso, que no era ahí precisamente donde había que ir a pescar. Por motivo de la conversación, Juan Pablo le pregunta si es que él conocía más o menos el lugar, si es que él lo frecuentaba, a lo que él responde que sí. Entonces, bueno, volvimos a nuestro vehículo a tomarnos un café, a comernos unos panes. Y luego de esto ya nosotros empezamos a preparar nuestras cosas de pesca, caña, carretes, todo. Y empezamos como a comentar un poco entre nosotros la situación, porque notábamos que este señor que estaba en la fogata siempre como que mantenía una actitud un poco rara, siempre nos daba la espalda. De hecho, no fue como lo justo y lo preciso que conversó con Juan Pablo. No tuvo un mayor diálogo. Aparte que Juan Pablo regresó al vehículo y me dice, ya, preparemos las cosas y de ahí nos vamos a pescar. Ok. Después de eso, nosotros ya terminamos el desayuno. Habíamos comentado que era como raro el hecho que fuera solo eso lo que hacían. Mientras nosotros observábamos, en un momento, la mujer que estaba en el vehículo, que se mantenía fumando mucho, desciende del vehículo y se va hasta donde estaba este señor. Se abrazan y se besan, siempre espalda hacia nosotros. En ese momento, ya después nosotros terminamos ese, entre comillas, desayuno y nos fuimos a pescar. Habrá pasado como una hora. Solo para saber qué hora era más o menos en ese momento. Alrededor de las 7:15 de la mañana. Acto seguido, nosotros ya volvimos de ese rato de pesca, bien poco conforme porque no estaban las condiciones de pesca en realidad. Aparte, solo Juan Pablo llevaba un traje especial que es para pescar en la playa, yo no. Entonces decidimos volver al vehículo. Cuando ya nosotros volvemos al vehículo, ellos ya se habían retirado. Entonces tomamos la determinación de, como ya estaba un poco más apagada esta fogata, de acercarnos a la fogata, tratar de calefaccionarnos un poco, tomar otro café, esperar un rato y después irnos. La fogata era de la siguiente manera: habían dos piedras que estaban apostadas bien pegadas, como en una forma de V corta, y empezamos a mirar el fuego. Empezamos más o menos a mirar los restos que habían en esa fogata. En esa fogata habían restos de recipientes de sushi y comida japonesa. Empezamos a mirar, qué raro, porque decíamos traer sushi para comer acá en un lugar tan lejano.
ya no tomamos asunto. No tomamos asunto, nos seguimos, nos fumamos unos cigarros, conversamos ahí. Y dentro de lo que pudimos observar en la fogata, había un cuchillo. Había un cuchillo de una hoja más o menos importante, como de tipo carnicero, con un mango metálico, el cual nosotros al mirarlo, lo movimos un poco después con el pie, porque nos llamaba la atención que fuera un cuchillo de mango metálico y lo trataran de quemar. ¿Con qué sentido? Finalmente, nosotros tratamos como ya de abrigarnos en lo último que podíamos. ¿Por qué? Porque habían unos palos de construcción que se estaban quemando, y eso era lo otro que nosotros decíamos: ¿cómo van a tener este material acá si, no sé, habría que solamente traerlo de otro lugar para poder quemarlo acá? O sea, pensábamos en todos esos factores. O sea, un vehículo que se ve relativamente nuevo o de poco uso, traerlo a ese camino que era bastante complejo pasar, si no en un 4x4 o algo así, un vehículo ya más preparado. Entonces miramos que había material que era poco común en la zona, podrían haber sido, no sé, ramas, otra cosa que estuvieran quemando, y no, ya vimos que habían quemado eso, estaba el cuchillo, nosotros sacamos una fotografía. ¿Y cómo yo me entero de esto? Yo al llegar a mi domicilio, mi señora había estado siguiendo todo este caso, porque como ha sido mediático, por la televisión, la información que se entregaba. Entonces, a mí mi señora me comenta, cuando se detienen a estos dos imputados, el tipo del vehículo y el lugar, me empezó como a contar más o menos de la noticia. Entonces a mí me hizo clic el tema del lugar. Entonces yo le digo: ¿sabes qué? Yo creo haber estado en ese lugar cuando pasó esto. ¿Y cómo realizo yo este análisis? ¿Cómo lo compruebo? Voy a mi teléfono celular y reviso las fotos que habíamos tomado y la fecha y la hora. Entonces ya para mí por lo menos ahí calzaba todo. Calzaba que habíamos estado con estas personas que estaban imputadas y que además ya ellos, me parece que habían declarado que habían estado en ese lugar. Entonces es ahí cuando para mí ya no había más que hacer que ir a la PDI y declarar esta situación y poner en conocimiento a los funcionarios de que eso era lo que habíamos vivido, de que habíamos tomado esa fotografía, de que habíamos estado y que podíamos situar a estas personas ahí. Eso. Bien. Gracias, don Ezequiel. De nada. Don Ezequiel, partiendo en la última parte de su relato, ustedes, por lo tanto, de mutuo propio concurrieron ¿a dónde? Primero fuimos a PDI de Quilpué por la hora, porque nos dimos cuenta tarde. Posterior a eso, se puso en contacto conmigo la Brigada de Homicidio, la que está en Viña del Mar, pero creo que pertenece a Valparaíso. Y fue un subcomisario, me parece, que tomó mi declaración y la declaración que está escrita. ¿Se acuerda más o menos de esa fecha de cuándo fue? No lo recuerdo. No lo recuerdo. Ya. No lo recuerdo. Usted le comentaba al tribunal de que, como el tema había sido mediático, esas personas que vio en la playa, ¿las vio dónde después? Esas personas las pude reconocer mediante las imágenes que se mostraban en televisión, y posterior lo pude reafirmar con el set que se me entregó en PDI. Perfecto. ¿Y esas personas cuando la vieron en televisión estaban detenidas o no? Sí. Ya. Su declaración que le prestó la PDI fue antes o después de ver esas personas detenidas. Después. Ya. ¿Muchos días después o pocos días? Me parece que fue el otro día. Al otro día, a eso. Bien, gracias. Ok. Después, por lo tanto, ahí usted declaró, eso lo ha comentado el tribunal, y un primer aspecto que usted relata, así que lo que estaba diciendo el tribunal era que al llegar vieron esta llamarada que era de grandes dimensiones, ¿sí? Correcto. Ya.
¿Algo más desde el punto de vista biológico ustedes percibieron respecto a esa fogata? Objeción, señoría 330. Acaba de incorporar un elemento sobre el cual el testigo nada ha señalado, su señoría. Bueno, Se retira la pregunta de plano. reformulamos. Esa fogata tenía dimensiones grandes. Claro, tenía algo que era como bien particular, el tipo de material y un poco el olor que emanaba y el humo, las características del humo, porque si bien estaba oscuro, era un humo que por lo menos a mí me hacía picar la nariz. Entonces concordaba, por ejemplo, con el hecho de que dudáramos de que fuera una fogata solo para calefaccionarse, porque veíamos que el tipo de material que era tela. No podría definir específicamente qué tipo de ropa, pero sí era tela por la forma en la que la persona que lo estaba tirando al fuego lo hacía. Y Como dice en pantalla, es testigo clave. Ahora, dudáramos de que fuera una fogata solo para calefaccionarse, porque veíamos que el tipo de material que era tela. No podría definir específicamente qué tipo de ropa, pero sí era tela por la forma en la que la persona que lo estaba tirando al fuego lo hacía. Y emanaba un fuerte olor a material más o menos plástico o algo así. Entonces, como había mucho material de distintos orígenes no específicos, nos parecía bastante raro ese olor y el humo que había. Bien. Usted, en esa declaración que presta, le describe al funcionario cómo eran estas dos personas. Sí. ¿Cómo describió al hombre? El hombre era de una estatura importante, una contextura un poco gruesa. Él estaba vestido con una parca. Antes de eso, don Ezequiel, cuando usted dice ya, era una persona de estatura, de contextura gruesa, más o menos la estatura, ¿y cuánto era que usted le indicó? Por lo menos superior al 1,70 m. La mujer que estaba ese día Pero tenía concentrémonos primero en el hombre. Ya, mejor contextura gruesa, sobre 1,70 m. tez clara, ¿Ya? tenía anteojos ¿Qué tipo de anteojos? con un marco cuadrado, un marco más o menos grueso. ¿Ya? Se podía notar, ¿por qué? Porque la tez de esta persona, como era clara y con la poca luz que brindaba igual el fuego, porque como estaba cerca había como sombra, pero se podía notar que la tez de esta persona era clara y que sus lentes sobresalía, como era algo muy notorio en su cara, el marco de sus lentes. ¿Cómo vestía? Vestía una parca oscura con reflectantes, líneas reflectantes, y bueno, tenía un gorro, que al parecer era de lana, una linterna en su cabeza. No recuerdo muy bien cómo él estaba vestido hacia abajo, no lo recuerdo, pero esas eran las características principales de cómo era esta persona de sexo masculino que estaba en la fogata. Bien. Le refirió al tribunal de que había un vehículo al lado de la fogata. Claro, ¿Ya? ¿Qué vehículo era? un vehículo Chevrolet Sail ¿Ya? de color azul eléctrico. Bien. Le comentó al tribunal de que vio unas fotografías cuando declaró. ¿A qué fotografías se refiere? Que le hicieron fotografías. Vi un set de reconocimiento de las personas que están, por lo menos que yo estaba situando en el lugar. ¿Cuántas fotografías le mostró la PDI? Alrededor de 12 láminas. ¿Ya? ¿Y ahí usted qué le dijo a la persona que estaba haciendo ese ejercicio? Las pude reconocer muy fácilmente porque yo creo que es producto del recuerdo igual que se me vino cuando ya los pude ver ahí en televisión, y por las características que recordaba de sus caras. Bien. Respecto a ese sujeto masculino, ¿está en esta sala? Sí, ¿Le puede decir al tribunal dónde está sentado, cómo está vestido el día de hoy? él está sentado al lado de un funcionario de gendarmería, viste una parca deportiva, un
una chaquetilla deportiva, tiene puesto un chaleco amarillo, con un tipo peto, tiene anteojos y está esposado y se mantiene sentado, pelo corto, tez clara. Magistrado, Sí, fiscal, ha individualizado a Francisco Leonardo Silva Ales. Gracias, magistrado. Después, continuando con ese relato, usted describió a la mujer que lo acompañaba. Claro, ¿Cómo la describió? yo la describí como una mujer de tez trigueña, una nariz tipo aguileña como característica, su pelo era oscuro, de baja estatura, por lo menos en el reconocimiento que se hace en la playa, por lo menos cuando yo la vi a ella de pie. Ujú. De contextura delgada, Más o menos cuánto. 1,60 m. ¿Ya? Ella era más baja que él, porque eso lo pude determinar cuando ella se pone de pie y se acerca a esta persona que estaba en el fuego. Ahí ya pudimos más o menos hacer una relación de la estatura de estas personas. Bien. ¿Cómo era el pelo, dijo? El pelo oscuro tomado, una cola no muy larga y más bien como súper poco, con un peinado muy definido. ¿Cómo vestía? Ella vestía una chaqueta negra, jeans más o menos claro, una chaqueta negra, y eso era más o menos lo que se podía percibir de ella ese día. En esa declaración con la funcionaria de la PDI, ¿también hizo algún ejercicio de fotos? Sí, para cada uno se hizo un ejercicio de fotos. ¿Y ahí también le entregó usted algún resultado al funcionario? Sí, para ambos hice el reconocimiento y fue más o menos inmediato, porque como le digo, ya al verlo una vez, por ejemplo en televisión, ya se me hizo muy memorial las características que ellos tenían. ¿Y esa mujer está en esta sala? Sí, ¿Le puede decir al tribunal dónde está sentada, cómo está vestida el día de hoy? ella está sentada al lado de un funcionario de gendarmería también, de sexo femenino. Tiene su cabello suelto. También tiene un chaleco de imputado de color amarillo. Está esposada también, ocupa anteojos, cabello negro, tez morena. Ha individualizado a la acusada Joana del Carmen Hernández Vicuña. Gracias, señoría. ¿Cómo interactuaron estas dos personas en ese rato que estuvieron ahí? En un comienzo, cuando nosotros recién los vimos a ellos, ella estaba sentada en el vehículo. Nosotros veíamos que se sostenía un poco esta situación. Ellos siempre como cada uno en su lugar. El hombre en la fogata, ella en el vehículo, fumando, sentada. Pero hay un momento, fumaba bastante, se puede decir, de acuerdo a la proporción de los cigarrillos que fumaba, preocupada, no sé, porque lo hacía muy frecuente el tema del cigarrillo, fumaba bastante. Entonces, hay un momento donde ya nosotros esclarecimos que ellos eran pareja. ¿Por qué? Porque en un comienzo pensábamos, qué raro, si ella está todo el rato en el auto. Incluso dentro como de lo que comentábamos con mi amigo, decíamos que fome venir a hacer una fogata solo y que tu pareja o no sé, la persona que te acompaña esté en el vehículo. Pero hay un momento donde ella desciende del vehículo y se acerca a él, se dan un beso, se abrazan siempre de espalda a nosotros. Desconocemos, a lo mejor, no sé, se habrán comentado algo, no lo sabemos, porque aparte ya a la distancia que estábamos ya no escuchábamos nada de lo que conversaban ni tampoco veíamos su rostro. Bien. Don Ezequiel, usted le relataba al tribunal que se tomaron fotos. ¿A Claro. qué fotos se refiere? ¿Qué hicieron? Con mi amigo Juan Pablo, una vez que ya estas personas se retiraron del lugar, o por lo menos del sector donde está la fogata, nosotros
ya terminamos de más o menos consumir nuestra colación que llevábamos y decidimos acercarnos al fuego y ahí nos tomamos una fotografía. Inclusive fotografía al cuchillo que estaba en la fogata misma. ¿Por qué? Porque nos llamó la atención y no sé, puede ser casualidad, al igual que muchas cosas que pasaron ese día cuando nosotros nos dispusimos a ir. Y fue, yo creo, súper coincidente tal vez con que justamente todas esas fotografías cuando fueron entregadas a PDI, ellos pudieron más o menos ir armando también esta historia y constatar que ese cuchillo estuvo ahí. Fue como algo súper fehaciente para ellos y a lo mejor una prueba sumamente clara de que, no sé, algo había pasado ahí y que no era algo bueno, no era algo... ¿Y esa foto con qué las tomaron? Las tomamos con mi teléfono celular, se tomaron otras fotografías con el teléfono de Juan Pablo y bueno, fueron todas dispuestas a funcionarios de la PDI. Perfecto. Magistrado, solicito autorización para poder exhibir de los otros medios de prueba el set de fotografías que está ofrecida letra D, otros medios de prueba en el número 30. Sí. Voy a partir por la fotografía número 4. Don Ezequiel. Primeramente, cuéntenos la fotografía número 4, qué es lo que observa. Fotografía número 4 es cuando ya nosotros... Primero, ¿qué lugares nos encontramos ahí? ¿Qué lugares? Específicamente esto es en la parte baja de este cerro, muy cercana a la playa, ¿Cómo se llama esa playa? Las Docas, ¿Ya? ¿ya? ¿Qué sector es el de la...? Eso es Laguna Verde, ¿Ya?